Zalwane bakudlamini nakusebandleni wabambanya ngafana nami uyadexter. La ekhathina leviki nje mhlambe bathi sinabahamba lapha basho ukuthi bekhona okunye kwababe lokumnyama lapha. Kunekhala icijile ngathi ivolovolo. Beka nje bathi kutene ngelive la uNkulunkulu. Alibonga lika. Amen. Ngathi umzalwana alibonga ngithi ke isikhathi esiningi ngike ngibuke bamagakulelo kokuthi umzalwane nakakhona ebandleni waphatha kahle wamphatha kahle lo moya uyisa ramtutu. Amen. Yambona ramtutu. Ramtutu na usuka naye le kone ndedulu le eclinic umgodlile umbambe kahle inhloko ikahle ukhanza sokuqakela. Umzalwane ke lo. Amen. Kapha wambamba ngale tinyawo wambhekisa phansi ubenza athi kutho uziyofika phase emele. Alibonga lika. Amen. Uthi babudlamini umonda nakakhuluma la uthi ningakhonsani. Amen. Ningajajani. Amen bazalwane ngifuna ukufunza abantu ababethu bese ngihlala phasi. Amen. Uthi ningajajani. Into lefika kulele duku ukholwa unyakana. Amen. Lo munye umbuke umbonele la ngokwana sokuchaba lo muntu. Umuntu khulu. Alibonga lika. Amen. Baba amadoda lamabili ngifuna ukufunza nje abantu bakwethu. Hamba amadoda lamabili enyelanga lebekavana philelana. Alibonga lika. Amen. Ngifuna ukunake kunye ngokuthi lamadoda lamabili leli indoda ayineliqhubu la ngemuva. Amen. Yalathi mosiqhubu. Ukuthi lebathi isifumbu. Yeah. Alibonga lika. Yeah. Lelenye indoda anemibala emfishane ehamba ishona phasi endlela. Amen. Haleluya phela. Amen. Nakusisa ke nako lokuthi basahamba labantu ngifuna nje ukuthi inzana indzaba yekujajana ekunakala. Yeah. Haleluya. Amen. Basahamba labantu nganyelanga batahamba labantu laba bavundle ngendlela batahamba esivanzeni salomnye babe kanti sekuvuthiwe lokulinyiwe. Basahamba labantu abatawuqala lesivanze uthi lo munye yabona ufuna nasitawa ndlula la singahambi sobabili ufuna sihambe ngekushiyana. Yeah. Amen. Amen. Lesuka lo ntselo lo lichuba uthi angihambe mina sala wena ndawo dasuka nasengicedzile sengishe. Nakasuka hamba asekhathini esivanze kuyambuka lo kumbala lomfishane. Uthi hamba kakhulu nangachamuka lo mnikati wensimbi dawucabana nawe athi ofihlelo ukudla kwakhe la ngemuva. Amen. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Ngifuna ukulanza indzaba ekujajana. Amen. Alright. Usasangesheya sewelelo wehlami yambuka yamcabanga uyelimala ngoba ukulimala kwalomuntu nasevile lokuthi ungiphasa kanjani ifile lebandla. Amen. Sekufile ke lokukholwa. So kwenzakala abantu sebakheshoshomana labo mama laba sebangala sekunala makhosi kade ngani so kuvolete uNkulunkulu uthi yaphambana sisahlangana. Amen. Alibonga lika. Amen. Uthi lona nasala pha ngeshayo yesuka lo uyethatha uqala lokuhamba nakasekhathi nekhathi nalensimi somplanele ngoba umlimete. Alibonga lika. Uthi nakala nekhathi nensimi solohamba uyethuta ushona phansi wenda nje uthi phansi kunyawo. Yeah. Awuvele phela lo mnikati wensimbi. Amen. Uthi awushona phansi uthatha lokudla kwakhe. Indlela futhi ke kakhulu. Sekukhulu ukuthi labantu sekwentanga manje sebethe umqondo munye. Yeah. Seyenakele ke manje lokuhlangana kwabo lokuphilelana kwabo. Yeah. Alibonga lika. Afunza leBhayibheli lemuva lithi indzaba lenkulu usi labantu abahamba lababili ngeke bahambe kanye bede sivumelwano. Yeah. Haleluya. Amen. Lapha bazalwane nakhe ivumelwano. Yeah. Amen. Amen. Alibonga lika. Amen. Uqokela impahla lethu wakhe sivumelwano. Yeah. Amen bazalwane. Ngifuna ukufunza nje Incwadi bazalwane bese ngihlala phansi